Me oleme koos 24/7. Piiri tõmbamine selles suhtes tegelikult on lihtne. Neid rolle on ikkagi päris raske lahus hoida. Ma teen ainult ühe korra. Ainult ühe korra. 4, 2. Ainult ühe korra. 1 suund ja 2 korda. Kui sa kujutad ette, et sul on 30-meetrine või 25-meetrine hüpe ja sul läheb üks asi seal hüppes valesti, sa võid igatepidi vigastada saada. Vaimne valmisolek võib võtta aega, ütleme, kolmandiku sportlase tagasitulekust. Kindlasti saab olema väga raske, aga ma usun, et Kelly saab hakkama. Suvel ma ikkagi üritan võimalikult palju suve nautida ja puhata. Aga mul hakkas juba tegelikult mai keskpaigast ka hooaja ettevalmistus. Trennid on vähemalt 3 korda nädalas. Siis on ikkagi jääb ka nii-öelda aega, et saab päriselt puhata ja mingeid omi asju teha, enne kui hooaeg hakkab. Õnneks minu spordiala vist pole väga selline, kus peaks mingi hullult hambad ristis pingutama. Teeks ikkagi iga trenn ma nii-öelda annan endast maksimumi, aga päris siukseid trenne ei ole, et veri ninast väljas oleks. Siin meie pesa on. Väikene tagasihoidlik. Väga mõnus. No me Mihkliga tunneme üksteist juba väga pikalt. Ma isegi ei tea, me nagu vist kumbki ei tea, et kus me päriselt tuttavaks saime või kus me esimest korda kohtusime. Aga tõenäoliselt kuskil mäe peal või mingis veikpargis oli. Ma arvan, me tunneme juba, ma ei tea, mingi 10 või 12 aastat isegi. Koos treenima me hakkasimegi siis 2019 aastal. Mihki karjus mu kõrval kogu aeg. Ma kirjutasin. Siiamaani treenime koos ja elame koos ka. Aga selles mõttes, et ta oli ikkagi ennem, oli juba mu elukaaslane enne seda, kui me nii-öelda koos treenima hakkasime. Mina veetsin palju oma lapsepõlvest Rahingel. Me tegelesime siis ka vettehüpetega ja samal ajal siis tegime veelauda seal. Nemad siis käisid seal treenimas tol ajal. Ma arvan, neil mingi esimesed võib-olla mälestused nagu Kellist. Sel hetkel me vaatasime nagu su ammuli, kuidas ta meie trikke tegi. Me oleme koos olnud üle 5 aasta nüüd juba. Juba jookseb 6. Teekond on väga huvitav olnud, et me oleme ainult õppinud ja kasvanud. Ka meie koostöö algas ju tegelikult paljuski nagu teadmatuses. Ei teadnud, mis edasi saab, kui palju sporti tehakse, kui tõsiselt sporti tehakse. Ja minu roll ka nagu sealt järjest rohkem kasvas võib-olla seal treenerina ka. Igat trikki on vasakule ja paremale. Sain aru, aga siin on 10. Jah, kokku on 10, aga 2 korda pead igatest läbi tegema. 2 korda 2 plats 2, vasakule 2 korda paremale 2. 2 trikki saad välja jätta ka. Ehk sisustad 16 trikki kokku. Seda ma juba ei taha teha, siis ma ütlesin, et see põrutab. Juke? Ma ei taha nagu spinnida. Tahad välja? Jah. Okei, no saad need välja jätta. No ei tea, ma tahaksid veel asju välja jätta. Vaatame, ega kokkuvõttes võistlete üksteise vahel. Tahaks kõigeselt ühe välja jätta siit. Tänaseks võiks öelda, et on kõik hästi läinud. Ma arvan, me oleme ise nagu rõõmsad selle üle, mis meil on olnud ja mis meid nagu ees ootab. Meie nagu vaheline töö on nagu päris hästi käima läinud. Täna panid kõik suusapüksid. Harri oma roosadega, jah. Ma katsun trackida kõike, mis te teete, aga kui ei, siis võite iga kord üleval öelda, mis sa tegid. Kui on midagi, mis sa ära tegid.
See on Nõmme lumekeskuse siis suvine osa, ütleme niimoodi, et siin me saame torusid sõita kuivkatte peal ilma lumeta. See on juba minu teada teist aastat siin, et me esimest aastat kasutame seda. Kasutame seda, et puhtalt natuke omal saapaid jalga treenida enne lumele minekut ja natukene suuskada karjuda. Sisuliselt siin on mingi silikoni riba siukene, kus sa siis ennem nagu suusad enne minekut nagu üle lased, alla on tegelikult samasugune veel. Teeb natuke libedamaks seda teed ja me siis lisaks veel kastame selle voolikuga selle märjaks ka, et ta läheb nagu oluliselt libedamaks selle tõttu. Eriti kui siukene päiksepaistil ilm kuivab nii kiiresti kõik ära, et tegelikult peaks kogu aeg siin järjest kastma, et ta nagu libe püsiks. Pane siis kinni. Ma panen, kus sa tuled. Eks vahepeal ikka läheb raskeks, kuna ma tegelikult olen suht halva rutiinitaluvusega inimene. Üldse mingit pikka perioodi järjest trenni teha on päris raske, ei ole vahet, kas on suvi või on talv. Aga me oleme praegu ka teinud ikkagi niimoodi, et ma ei tea, 5 nädalat trenni ära ja kui tunnen siis, et on pausi vaja, siis teeme nädal väikse pausi sisse, et siis oleks uuesti motivatsiooni ja saaks pärast uuesti sajaga edasi panna. No ma ei tea, ma ei saa ka kantida siin, ma nagu see on libe, ta on nagu teistmoodi. Ja see kikker on ka suht kitsas, et nagu mul ei ole ruumi. Libiseb ja kantida saab, et ta ei ole päris lumi, aga ta on sarnane. Ilma selleta kas siis teeksime ilmselt rulluiske või siis läheks kuskile liustikule suvele. Kuna see on meil põhimõtteliselt kodu juures siin olemas, et siis me võtame seda kasutusse hea meelega. Aga te võite tulla? Aga seda 4 ma ikka teha ei taha. Proovi üks veel. No, see ei ole väga proovimise taga praegu. Ma lihtsalt ei tee. Okay. Asi on selles, et ma ei saaks hakkama. Kas võtame back swap? Me oleme koos 24/7, et piiride tõmbamine selles suhtes tegelikult on lihtne. Alguses kindlasti see nii kerge ei olnud, et see kujunes ilusti välja, aga tänaseks meil on nagu päris kindel raamistik, mis asjad teevad trenni, mis asjad on kodus. Kui te omavahel suudate nagu mingisuguse hea connectioni luua ja aru saada, kust jooksevad piirid, siis tegelikult see on täiesti lihtne. Ma teen ainult ühe korra. Ainult ühe korra. 4, 2. Ainult ühe korra. Üks suund ja 2 korda. Ei sa valid suuna? Muidu valin ma sulle suuna. Ei, sa ei vali. Ja muidu ma valin suuna ja sa teed ühe korra. Okei. Sobib või? Sa valid suuna, ma teen ainult ühe korra. Tavi. Mina valin sulla siis vasak jalg ees. Super. Oli lihtsam või? Päris töö? Edas. Aga küll, parem jalg ees siis. Ei, sa ei saa muuta seda. Kui kaua on? Sa ei saa muuta seda, Mihkel. Neid rolle on ikkagi päris raske lahus hoida. Just seda, et trenni tuleks koju kaasa. Kuule, siinkoos võttes arvesse, et sa õiget pidi said teha, siis peaks ühe korra veel tegema. Sa ütlesid vasak jalg ees ühe korra. Tegin ära. Teeme veel kelli. See on nii lihtne sulle, oleme aasta. Seda enam. Sest ei jäta mulle praegu võimalus, Mihkel. Me oleme suht hästi hakkama saanud ja õppinud ka üksteist tundma kõikide nende aastate jooksul, kuidas ühele mingid taktikad või sõnad sobivad ja kuidas kõige paremat sellest kõigest välja tuua. Ilmselgelt meil on nagu eesmärgid ees. Suur eesmärgid on meil 2025 MM ja samuti 2026. aasta siis taliolümpiaks kvalifitseerumine. Seal ka siis mingisuguse hea tulemuse tegemine. Mina oleksin väga rõõmus 2 ala poodiumiga. Mõlemal alal on meil lootust ja me teame, et me oleme piisavalt tugevad, et me võiksime sealt medali võtta ja mina siin nii kõrgele. Meie jaoks ainuke, mida öelda ainuke, aga üks ainulaadsemaid kohti, kuhu minna treenima siis siuksel suve-sügis-perioodil. Seal on head lumeolud, seal on hea park ja meie jaoks ideaalsed tingimused, et harjutada hooajaks.
Tegelikult on ka Euroopas nii-öelda parvliustikku, kus on võimalik treenida. Aga minu arust see kuidagi ikkagi nagu Uus-Meremaa on kuidagi ikkagi oma tingimustelt parem. Teistsugune koht lihtsalt, kus ma pigem eelistan Uus-Meremaal treenida kui siin Euroopas liustikul. Ta on muidugi nii koduseks saanud, kus treeningtingimused, seal on väga head. Loodus ise on mega ilus ja nii teistsugune, kus kõik inimesed on ülisõbralikud. Mul on alati kuidagi nii hea meel sinna minna. Et isegi kui ma lähen hästi pikaks ajaks tavaliselt, mis on, ma ei tea, miinimum 6 aega. Mõtled, et lähed sinna nii pikaks ajaks, peab kodust eemal olema, aga samas alati seal läheb see aeg nii kiiresti ja nii kodune ja hea on seal olla. Kuna meil on niisugune noor ja arenev spordiala alles, mis siis nüüd on, kui me eks siis 3. aastat alles olümpial. Et siis tegelikult ei ole võib-olla väga palju niisugust teadlikku lähenemist, milline oleks ideaalne nagu ettevalmistus just meie freestyle alale näiteks. See väga hea keerus oli, ilusti püsti. Sarnaselt nagu surfile, BMX-ile, rullale, mis on uued alad nüüd olümpiale, ega neil ei ole võib-olla meeletult palju nagu sellist ettevalmistusinfot ja meie ka siis natukene kompame maad, et oleme enda arust nagu parimad lahendused kaasanud Eestisse endale taustatiimiks. Meil on füsioterapeut Sirli Hinn, meil on siis spordipsühholoog Šnesana ja siis üldkehalist ettevalmistust aitavad teha Sott-Erik Kalmus ja Ranno Maasikmets. Et ühel on rohkem niisugune jõutreening, teisel on rohkem hüppe ja niisugune palavatus niisugune jõutreening. Teetegi, alustate siit. Äkki teeme esimene ring, teeme niimoodi, et lihtsalt siit pehmed maandumised. Teisest pehme maandumise. Siis teeme ühe ringi veel ja 3. lähme siis selle kõrgema peale ka. Ja proovime hästi pehmelt. Me tegeleme siin freestyle suusa erialaste treeningutega. Freestyle suusk on tegelikult veitsi eriline spordiala. Kui nagu enamus teistes spordialades maanduma peame siis nagu nii kõrgelt, kui ise hüpata suudame, siis freestyle suusas viskavad meid õhku suured hüpped, mis siis tähendab seda, et me võib-olla vahest hüppame isegi 7 meetri kõrgusele, peame sealt ülevalt alla tulema. Eks me peame siin hästi suurte maandumisjõududega hakkama saama. Kindlasti ei ole võib-olla spordiala nagu võib-olla kergejõustik, kes on hästi võimetepõhine, meil on hästi oskuspõhine spordiala, kus võib-olla ongi oluline just, kuidas sa õhus ennast tunnetad ja kuidas sa need trikke teed. Aga me kindlasti vajame väga tugevaid jalgu, et tegelikult suuta vastu võtta neid kõiki maandumisi, sest et seal võivad isegi keha ületada siin mitmekordset jõud keha raskuse suhtes siis. See ei olnud nagu väga puhas ja ilus, aga ma vaandan selle ära. Nice. Teeme 2 tükki, lähme kõrgemale. Vaatame, mis see hea kõrgus on. Ma tegelikult ise olen lumelauatreener, EKR6 lumelauatreener. Mul on endal ka tegelikult Tallinna Ülikooli kehakultuuriharidus ja olengi nagu täiskohaga treener. See päisi käsi, ma arvan, et hoia käed täitsa kõrval, siis pead kasutad seda tõukena. Äge, me tegime kõik järjutuse 5 tükki. Okei, tõukedes. Et see üldpilt on nagu ikkagi sama, et me võistlused toimuvad ja hinnatakse täpselt samamoodi.
meil isegi tegelikult trikid tegelikult kattuvad isegi väga palju. Lihtsalt suurem erinevus on see, et lumelaudurid seisavad siis küljega ja suusatajad siis seisavad otse. Ehk siis, aga kõik muud õhus asjad tegelikult on üpris sarnased. Paneme äkki taha valge. Ma ise tundsin just nii-öelda vigastust tagasi tulles, et võib-olla oleks hea, kui oleks veel niisugune nagu eriala spetsiifilisem treening rohkem. Ja kuna Maasju või Ranno on ise selle kõige sees nii-öelda kogu aeg ise niikuinii teab seda lumelaua tausta ja kõike seda ka. Ja tegelikult ega ta ju mõistab nii-öelda seda suusamaailma ka. Et siis tõenäoliselt nii-öelda siin Eestis on võib-olla üks kõige õigemaid inimesi nii-öelda seda nii-öelda trenni siis minuga tegema või seda kava koostama. Nice. Tal on väga hea kehatunnetus. Ma pole kuskil näinud kellegil nagu nii kiiresti, et ta suudab mingi harjutusega kohaneda. Sa annad talle uue harjutuse, tihtipeale annad tavasportlasele selle harjutuse, siis ta nagu proovib algul, eriti kui see täiesti uus on, siis ta nagu proovib seda ja siis ta läheb trenn 2, et päriselt pihta saada, et saaks võimalikult plahvatuslikult teha. Kellile räägid ära korra proovib, veits annab talle veel infot ja ta kohe teeb neile asju ideaalselt. Et see ongi Mark põhjus, miks ta nii hea on. Kõik lähtuvad nii-öelda minust ja minu soovidest. Ja kui mul hooaja ettevalmistus hakkas, me tegime kõik ühise nii-öelda tiimikõne, arutasime ära, mis mingid minu eesmärgid, soovid on selleks hooajaks. Kuidas me võiks neid trenni üles ehitada, et samamoodi, et ma saaksin ikkagi trennide kõrvalt ka nii-öelda suve nautida. Ja siis panimegi nii-öelda mingi plaani kuidagi paika. Või mina pigem võib-olla edastasin nii-öelda rohkem oma soovid ja siis treenerid oma vahel ja füsio nii-öelda panevad siukse mingi plaani kokku. Täitsa okei on see, mida ei saa nagu aru, et oleks liiga palju põrutust olnud. Pöid on natuke paistes. Aga see on kuumast. No, tubli. Praegu ma teen lihtsalt lihashooldust. Mulle väga meeldis teie küsimus, miks nii tugevat massaaži on vaja, sest ma tegelikult ei tee üldse kõvasti. Sest et kui sa töötad sportlasega, kes teeb kas väga palju või iga päev trenni, siis see oleks päris halb, kui ta peaks massaažist ka veel taastuma. Et selle eesmärk ongi see, et tal oleks järgmisesse treeningusse mugavam minna. Et lihas natuke taastuks kiiremini. Ja praegu me põhimõtteliselt kohtumegi iga nädalaselt, enamasti me teemegi lihashooldust, sellepärast, et meil on kõik kontrolli all. Kelly on lihtsalt nii tark sportlane, et ta ise tunneb oma keha hästi, et võib-olla me lihtsalt vahetame informatsiooni ja siis ta ise otsustab, et kuidas ta, mis ta selle infoga peale hakkab, et kas on vaja nagu midagi muuta või mitte. Kui see on üldse selle kunstlume peal sõita või mis iganes. Tegelikult on suht okei, aga ta on ikka päris palju teistsugune. Põrutab tegelikult hästi palju. Satub palju asju korraga, näiteks ongi, et jooksukoormus läheb suureks, aga samal ajal hüppeid tuleb ka rohkem juurde ja siis on vaja analüüsida seda, et kas kuskilt oleks vaja natuke tagasi tõmmata, sest et keha pealt annab tunda. Pigem ongi enam seda lihasoolused pärast seda appi. Tegimegi mingeid harjutusi ka ja... No, eks me alguses on ikkagi see, et kui sa opilaualt tuled, et siis füsioterapeut tuleb koju, sellepärast, et mul ei ole mõtet seda sportlasse esimene nädal ajada kuskile stuudiosse, et siis pigem lähed ise Kelly juurde, annad talle need asjad kätte, mis ta saab kodus teha ja enamus tööd teeb ju tema. Kui on võimalik juba jõusaali minna, et siis ta läheb jõusaali ja praegu meil on ka ju mitu treenerit. Et keha oleks valmis selleks põrutuskoormuseks, mis lumel tuleb, et siis üketrennid on ka sellised hüppamiskesksed juba suuresti. Sirliga olen ma koostööd teinud siis aastast vist umbes 2014 ja lisaks sellele ma ütleks, et ta on ka nii-öelda hea sõbranna, et alati ükskõik mis mured mul on või isegi kui ei ole mured, on mingid head uudised, siis ma alati nagu teavitan teda ja räägime ja vahepeal käime ka koos, ma ei tea, kohvikus või söömas kuskil. Mulle Sirliga hästi meeldib koos töötada, et ta on alati ka hästi nii-öelda mõistev ja nii-öelda sportlasest lähtuv, mis ma arvan on hästi oluline.
Kelly poole ongi see põnev, et me olemegi ju, ma arvan, meil saabki äkki mingi 10 aastat varsti sellest ajast, kui me oleme koos töötanud, et sa näed nagu kasvamas vaata inimest, et mismoodi nagu jututeemad muutuvad, mismoodi nii-öelda lapsest saab täiskasvanud inimene. Nii freestyle suusatamises, kus nagu see eneseületuse komponent on nagu väga suur ja see, et kuidas sa analüüsid seda, et millised riskid on nagu väärt ja millised ei ole näiteks, et tippsportlasele nagu õpetada seda ise enda paremat mõistmist, et see on nagu nii suur asi. Ta tegelikult ise tunneb ka, et ta tahab minna mäele, ma arvan. Et siuke silm särab ja et keha poolt ma ei saa küll midagi öelda. Et ma arvan, me oleme nagu tublisti tööd teinud ja hästi ette valmistanud, et kaasanud õiged inimesed ja füüsiliselt on Kelly nagu väga hästi valmis. Täna on esimene maailmakarika kvali sel aastal. Ülestame 9.30 võrreldes muidu 7-ga. Kuna me poole 8 oleme muidu paibis, saame täna kauem magada natuke ja üleval on pilves, jah. Mis ei ole väga hea. Üleval ootab meid 20 minti treeningut, 10 minti reshape ja hakkab võistlus peale. Kelly on meil kahjuks kõige viimasena stardis, mis võib olla kohati hea. Täna võib olla nii hea ei ole, kui 23 sõitjat pead ootama enne, kui saad peale minna. Aga finaalis seest oleks nagu hea viimane olla, kui on 8 sõitjat. Kuidas tundus? Teine viis ikka nagu peaks natuke... Esimene oota, lähed nii vara ära, muidu on okei. Teisega sama, vaata, saad terve aja välja minna, tõmbad hästi kiiresti sisse. See jälle on hea, 7-ga jälle oota natuke, ka vara on ja sellega sul on hea oot, et siit saad kõrgemale kõvasti veel. Jaa, ma ei saanud praegu, mul olid klaasid olid märjad enne, kui ma läksin ja mul olid juuksed, kleepusid siia külge. Nii, ma ei näinud praegu, kuhu ma sõitsin. Freestyle-suutamine on väga vigastustohtlik ala. Seda mõõta võib-olla selliselt on nagu raske. Kui sa kujutad ette, et sul on 30-meetrine või 25-meetrine hüpe ja sul läheb üks asi seal hüppes valesti, kas siis sissesõidul, ma ei tea, tuul on vastu, kas või hüppad liiga vähe, hüppad liiga kaugele, ma ei tea, kukud hüppe peal, kukud maandumisel. Sa võid igatepidi vigastada saada. Väga hullusti. Oma esimese MK-etappi ma sain teha kaasa 2017 aasta sügisel Uus-Meremaal. Slopestyle'i võitsin, Paibis vist olin äkki teine. Sain kõik need oma vajalikud punktid, et olümpiale pääseda. Ja siis paar nädalat hiljem Uus-Meremaal treenides Paibis kukkusin. Vigastasin oma vasakut põlve selliselt, et pidin operatsioonile minema ja jäi ka minu esimene olümpia vahele. Või mis pidi olema minu esimene olümpia. Kui ma õieti mäletan, siis ilmselt oli see ikkagi maandumisel tekkinud selline põlve alt ära minek. Esmalt see pilt võib-olla ei tundnud nii hull, sellepärast, et väga seda suurt turset ei tulnud. Kelly oli ka hästi noor tollel ajal, liigesed on suhtelastsed. Aga jah, siis kui see uuring nagu ära sai tehtud, siis oli suhteliselt selge, et see põlveristatiside on katki. Mind saadeti toona Karli Sauliga koos sinna haigla ukse taha nagu passima, et kui Kelly välja tuleb, et mida siis nagu öeldi, et kas saad võistelda või mitte. Ja vastus oli ka see, et helistage arstil ise ja arst ütleb. Ja siis öeldi ära, et seis on see, et järgmised 9 kuud sporti ei tee. Jah, see operatsiooni otsus oli väga raske, ma mäletan just ka vanematele, ma arvan kõigile kogu üldsusele, et selge see, et selle ajaga juba oli suhteliselt võimatu, et Kelly nagu jõuab tagasi, sest selle aeg jäi väga-väga lühikeseks.
Mõeldakse küll, et põlvevigastused on kontaktspordiala vigastused, aga eesmise ristatissideme vigastus on tegelikult tavaliselt mittekontaktne vigastus ehk toimub ülemäärane väänamine. Tavaliselt on 2 võimalust, et tekib kas ülesirutus põlves, ütleme, millega võib side katki või siis tekib sääre osa nagu ette nihkumine. Ja katki läheb tavaliselt, kui siit näha on, siis sees on siin niisugused, miks ristati side, siin on 2 sidet, nad lähevad risti teineteisega, tavaliselt läheb see eesmine side, mis siin näha on katki, ehk tekib põlvest siis üleliikuvus, ette säär liigub ettepoole ja sellega ta vigastab. Öeldakse, et see vigastusest taastumine on 8-12 kuud, reaalne taastumine, arvestades, et Kelly on hästi noor sportlane. Tegemist on ekstreemspordialadega, kus väga suur tähtsus on vaimsel nagu sellist valmisolekul. Vaimne valmisolek võib võtta aega, ütleme, 1/3 sportlase tagasitulekust. Side juba ise võib olla väga juba terve ja korras ja juba jõunäitajad on meeletult head sportlasel. Aga see vaimse, et sa pead ju minema tagasi nii, et sa nagu oled unustanud selle, et sul ei ole vigastust enam, et sa ei mäleta, et sul oleks vigastust. See on nagu kõige raske. See, kuidas ma üldse leidsin võib-olla jõudu või motivatsiooni suusatamisega edasi tegeleda, oligi minu eesmärk pääseda ikkagi olümpiale. See kuidagi oli see, mis oli see edasiviiv jõud selle kõige juures. Hakkasimegi Mihkliga koos treenima vist 2019 sügisel. 2020 aasta alguses käisime ka noorteolümpial, kust võitsin kuldmedali. Pärast seda ka kohe X-Games, kust võitsin lausa 2 kuldmedalit, oma esimese kuldmedali vist isegi Paibis, mille üle ma olen ka äärmiselt uhke. Lõpuks siis jõudsimegi ka olümpiamängudele, kus tuli siis pronks. Elli Sildaru! Suured tänud! Nonii, mis tähtis on? Rabbit Air. Mis Air kõige tähtsam on? Esimesed 2 tükki, väga tähtsad. Liigub sellega. If anyone can do it, it's you. You're good. Mul on minema lihtsalt. Praetakse korralikult ikka sind. Päris ebameeldiv koht, et ootad niimoodi 15 minutit ja siis pead peale minema. Ja oled kõige viimane sõita ka. Läks hästi, ma arvan. Väga tubli Kelly. Pingelängud, jah? Päris korralik celebration oli lõpus. Ütles päris palju. Aga tubli. Et meil on ka mingisugused trikid, mis me oleme ära õpitud, mida me suudame ka ilmselt teha järgmised võib-olla 5-10 aastat, aga lihtsalt me peame neid kogu aeg meelde tuletama ja pidevalt seda tegema, et selles nagu väga hea ja konsistent olla. Selleks, et sinna tagasi tippvormi jõuda, peamegi praegu tegime üldkehalise ettevalmistuse ära, et meil oleks keha võimalikult tugev terveks hooajaks. See on nagu kogu asja alus minu arust. Mis meid nagu hoogu maa tõmbab, on jooksvalt tekivad vigastused. Hooaja ettevalmistusel siis üritame vigastusi vältida või keha ettevalmistada, et vigastusi võimalikult vähe tuleks. Tubli! See ei improve vist, on ju? 1 punkti võrra. Aga vist kohta ei tõusnud. Aga ei ole hullu. Väga tubli Kelly. Saidki edasi. Super! Tšau! Estonia! Let's go! Super, väga tore.
väga pehmeks saaks ka ära. Ja viimane oli see, kui ka juba täitsa pehme. Ja selle esimese sõidu eest sa ei saanudki skoori sisse. Ma vaatasin selle fissi peal ja ei uuendanud. Mingi jama oli jah. Aga päris pingeline ootamine seal, ma ei tea, 15 minti üleval. Ebaõnn. Esimene võistlus tagasi nii pikk, pausilt ja siis ootad selle üle. Just. Aga äge. Läks hästi. Super, nüüd pühapäev jälle. Pean suga üle tulema. Poodi. Ja. Sa slõkki ja värki peaks tegema. Aga meeldib tagasi olla. Ütleks praegu, et ei meeldi, aga... Praegu oli väga pingeline. Jah. Ja ma ise oma sõiduga nagu jäin väga hästi rahule, aga ma arvasin, et see saab nagu kõrgemat skoori natukene. Ehk siis see ka natuke vaata, kui sa nagu ise ootad rohkem, siis ootad pettunud siin niisugune mingi, et miks ma seda teine ka. Et siis mõtled ise. Tuleb palju parem kui 9-5 tööl käia. Seda küll. Änksa, väga kihvt. Mul on praegu veel sellised segased tunded natukene, et eks neid emotsioone peab natukene seedima. Iseenesest ma nagu oma run'i käin rahule ja see tegelikult oligi, see natuke rohkem kui mu see miinimum run, mida ma üldse Uusmäärmale tulles mõtlesin, et mida ma kindlasti teha tahan. Nii et mul selle üle on kindlasti hea meel, et ma selle ära tegin ja ma arvan, et võistlustel mu mõlemad run'id tegelikult olid, ma arvan, paremad kui treeningutel. Nii et see on ka väga hea. Lihtsalt ma võib-olla lootsin natukene rohkem punkte saada oma esimese sõidu eest. Aga päris pingelangus veel ei ole, sest et nüüd ootab finaali ees ja finaalis tuleb ikkagi päris mitu asja juurde panna, mis juba natukene hakkab mu närve sööma. Vist aastake enne Pekingit me alustasime koostööd, nii et vist 21 aasta. Jah, töönimetus ongi spordipsühholoog, nii et see on sportlastega koostöö, tegelikult mitte ainult sportlastega, aga treeneritega, füsioterapeudidega, tugipersonaliga. Ja me töötame siis selle lihasega, mis on peas, ütleme nii. Et seal, miks me nimetame mõnikord seda lihaseks, sest seda saab samamoodi treenida, nagu me treenime kehas lihaseid ja saada oskuseid paremaks, mis aitavad nii sooritada kui ka üldiselt sellist vaimset heaolu ja tervist hoida. Ma tunnengi, et sellest on hästi palju kasu olnud. Ma olen hästi palju õppinud enda kohta. Palju mingeid erinevaid tehnikaid, mis ta mul on õpetanud, et kuidas enne võistlusi need natukene rohkem siis maha rahuneda. Ma muidugi ei ole kindel, kas see nüüd on see õige sõna selle jaoks, aga et kuidas võib-olla paremini mingite olukordadega toime tulla. Hirmus on see tuur. Ma arvan, et on selleks päev olnud küll varem juba. Ja neid päevi on olnud, aga siis ei ole pidanud tegema nagu võistlustega. Et see mängib väga suurt rolli. Puhub alla suunas. See ei ole kõige hullem. Selle tuulega on mega sketši lihtsalt. Sa üldse ei kontrolli seda, kuhu sa maandud ja kuidas sa maandud. Kelly esimese lõikusöös oli ka arutelu siin erinevate kolleegidega, kes just tegelevad selliste sportlastega ka Soomes ja siis selle peale öeldigi, et see on kõige halvem ala. Mäesuusatamine selle kõrval, see on lihtne, et selles mõttes sa liigud ühes suunas, sa ei pea tagurpidi, sa ei pea saltosid hüppama. Et ma arvan kõige ohtlikum, jah.
So we had bigger warm-up and everything went pretty well until I wanted to do like switch right 10 or 9. But on the kicker, I felt like I have no speed, so I did 5 and then knuckled. Pretty bad, I would say. And after my knee hurt pretty bad, so I decided not to compete in B gear, and I feel like I also won't be able to do like half pipe and slopestyle as well. I'm really sad about it. And also the doctor checked me out, and he thinks that it might be ACL. And I kind of have the same feeling because I feel like my left knee is a bit more loose than my right one. And the left knee is the same knee that I also already had once, an ACL injury. So yeah, but luckily it's not that swollen. And also I put some ice on it or did a game ready. And I feel like it made it feel a little better. But I'm still pretty bummed, so oh well. Aga niimoodi kui lükkan. On valus natukene. Aga kus kohas nüüd nagu on? Ütleme, siin ees? Samas kohas pigem ja ma nagu ei saa täpselt aru, kus see on. No ta on natuke paistes ka, ütleme, see võib anda ka. Vaata, ta on ilus suur side, nagu kõik on nagu side on nagu olemas, no selles mõttes, et siit ta läheb ilusti, teise kinnitus läheb ilusti, nagu ma ei näe kuskilt, et vaatame, ma vaatan kõik pildid ära. Just got my results back and I'm happy that I don't have a torn ACL, but I still have an ACL injury. It's a really small one and luckily I don't need surgery, but I think the recovery takes about like 2 or 3 months. Again, Kelly, no pain down here, right? And no pain up here. Any pain with extending it? I'm sorry? Any pain with extending it at all? No, not really. Good, that's a good sign. Selle parema põlve operatsioon oli mul siis veebruaris, mis on siis 1,5 aastat tagasi juba. Ja ma ütlesin, et ma olen praegu suhteliselt ilusti sellest ära taastunud. Eks võib-olla mingeid väiksed asjad on, et ma ei saa endiselt näiteks põlve täielikult või maksimaalselt kõverdada. Aga muus osas saan kõike teha valuvabalt, siiani olen saanud, et eks ta vahepeal ikka annab tunda ja tegelikult ka nii-öelda trennides annab mu vasakpõlv, millest on juba, ma ei tea nüüd 6 aastat isegi operatsioonist vist möödas või saab 7, et annab endiselt tunda, et eks see ole siuke asi, mis nii-öelda mingil määral jääb mind tõenäoliselt elu lõpuni saatma. Aga suuresti ma arvan, et on kõvasti nii-öelda taastusravi tehtud ja trenni tehtud, et vorm võiks hea küll olla. Sai selline otsus tehtud, et kindlasti Kelly hakkab sportima ortoosiga. Eks see on siuke spetsiaalne siis custom made ehk jala järgi valmistatud ortoos. Uus-Meremaal ka vist füsioterapeudid arutlesid, et kas sul tasub selle ortoosiga jätkata, et sa oled ju terve. Ja Kelly küsis minu käest ka, siis ma küsisin, kas see segab siit mingil määral. Ta ütles ei, ta absoluutselt ei tunneta, et see ortoos peal on. Ja siis ma ütlesin, aga võib-olla jätkaks. Et võib-olla oli see selles mõttes siuke hea otsus, sest ma tänapäeval olen kuulnud päris palju, kus sportlased ütlevad, et nad juba preventiivselt kasutavad nende spordialadel neid ortoose, kuna nad on niivõrd kergest materjalist. Ma olen ka aru saanud, et ta läks nüüd ikkagi juba sinna lume peale siis, kui ta oli kindel, et kõik on korras. Mõistlik otsus nagu sportlase poolt. Mõiste võib-olla jätta terve on, ei ole nagu väga korrektne. Võib-olla korrektne on see, et tal on praegu põlved sellises konditsioonis, mis lubavad sportida, aga ta peab pidevalt tegelema. Lõpuks tegelikult vist isegi see tuul läks natukene paremaks küll, aga ikkagi ei olnud nii-öelda piisavalt turvalised tingimused, et siis võistlust rannida. Aga jah, paraku selles spordis on nii, et hästi palju sõltub ilmast ja vahel ongi niimoodi, et tuled hommikul mäele, arvad, et sul hakkab kohe soojendus ja selle järgi võistlus, aga tegelikult pead vahepeal mitu tundi ootama, et ilm paremaks läheks ja siis lõpuks võib-olla üldse võistlus ei toimugi.
ma võiks vist iga aasta enne hooaja algust öelda, et ma arvan, ma pole mitte kunagi nii tugev olnud. Põhimõtteliselt sellest saadik, kui ma 1,5 aastat tagasi operatsioonil käisin, põhimõtteliselt kogu aeg järjepidevalt jõusaalitreeningut teinud ja nüüd siis veel seda hüppetrenne juurde. Keha on hoopis teistmoodi valmis. Väga raske on seda tunnet nagu kirjeldada, aga iga aasta ma kuidagi, kui ma olen kas või siis kui ma Otiga tegema hakkasin, juba esimene aasta ma tegelikult tundsin, et kuidagi nagu tugevam tunne on endal või siuke kindlam tunne lihtsalt. Põlv vastu, sellega surud ja siis peast selle põlv. Täpselt nii. Otiga me teeme trenni umbes kord nädalas, aga mõnikord sõltub perioodist, mõnikord rohkem. Ja see ongi siukene hooaja ettevalmistav treening, et trenni ei koosne ainult suusatamisest ja nendest erialastest elementidest, vaid tuleb jõutrenni teha, et keha oleks paremini ettevalmistatud. Eks see jõutreeningu olemuselt ongi vigastuste tekkeriski vähendamiseks, aga tänane oligi selline viimane treening enne siis Uus-Meremaale minekut. Ja alguses tegime siis erinevad testid, et näha, kuidas siis selle suvisel ettevalmistusperioodil mingid muutused seal toimunud on. Kokkuvõtted täpselt ei tea, eks see selgub. Ja tänane treening oli võrdlemisi sarnane, mida me oleme nüüd viimased 2-3 nädalat teinud. Me keskendusime just sellele ekstsentrilise kiiruse, ekstsentrilise lihasvõimsuse arendamisele. Et seal olid tal selgelt sellised puudujäägid. Käed puusast 750-ga, läheb põlvest alla, üles tuleb üles hüppe, eks siit hüppad, hopp. Ja maandud. Natuke rohkem pikem paus seal all ja otse ülesse. See lubas. Tunne ei näha ka, ma olingi. Pane juurde. Ja natuke liikusid alla, aga väga hea. Jõu rakendamise kiirus on rämedalt paremaks läinud. Kõik on stabiilselt 30, 35. Super. Ott Eerik on siis tuntud üldkehalise ettevalmistuse treener, keda me siis ka oleme juba tänaseks päevaks ma julgeks öelda 2+ aastat kasutanud, et tema teadmised on meile väga palju toonud kasu ning temaga teeme ka teste, et näha siis, milline meie ettevalmistus, kuidas ettevalmistuskulg on kujunenud. Olen ka ise rohkem aru saanud, et tuleb ka seda jõu poolt rohkem juurde teha, et see ongi just selleks ka, et vigastusi vältida. Ja eks need vigastused, ma ei tea, kas need just motiveerivad mind rohkem kuidagi trenni tegema või rohkem tugevamaks treenima ennast, vaid pigem on need tulemused, kui ma teen neid jõutrenne ja ma näen, et need tulemused lähevad paremaks ja ma saan tugevamaks. Et siis pigem on need võib-olla need testid ja see, et sa ise näed, et sa arened, et see pigem on see, mis motiveerib. No, lähevad harjutused kergemaks näiliselt. Ei lähe. Ei lähe? Ei. Tundus vähemalt. Kuna ma ise õppisin magistris, tegelikult oligi üke eriala valdkond sporditeadustes, ehk sealt tegelikult saab väga palju teooriat üle kanda erinevatele spordialadele, aga kindlasti peab uurima siis erinevates spordialades, kas on see biomehaanika eelkõige ja siis lähtuvalt sellest sobilik harjutusvara. Keera veel minu poole, puus kallavad ja sirutad puusa lõpus. Nüüd puus sirguks. Kuna see jõutreeningute osakaal ei ole tal siis läbi, mõtleks tema sportlaskarjääri eriti kõrge olnud, et siis alati juurde saab panna. Nüüd viimasel suvel kindlasti ongi just need samad parameetrid, mida me täna testisime, et need on läinud soovitud kursile. Ehk siuke enesekindel sporti naasmine võiks olla see märksõna, et me teame, et tal on need võimed piisavalt healt tasemel nüüd. Ma ei ole ise väga siuke motiveeriv treener, et kes teha otseselt ei taha, ega ma ei saa kedagi sundida, et sportlane ise peab tegema. Aga Kelly spordiala on ka selline vaba stiil, seal ei ole otseselt, seal on reeglid, aga see jõusaali treeningud või jõutreeningud on natuke rutiinsemad, et sul on kindel mingi korduste arv, vahemik, raskused, harjutused, et siukest loovust on natukene vähem, ehk siis ma arvan, et ta teab, et ta peab seda tegema, aga see kindlasti tema, ma arvan, top 5 lemmik tegevusse kindlasti ei kuulu. Päev, me oleme tagasi mäel. Peaks hakkama treening 45 minuti pärast. Tundub, et hakkab lund sadama, nagu ma nende lubas. Ja endiselt on natuke tuuline.
aga eks näis, kuidas läheb või mis tuleb. Võiksime mõelda, et kuskil midagi veel äkki proovida juurde. Kas siis on esimene 9? Ma ei taha teha, ma ei tunne ennast üldse kindlalt esimest hittudega, ma ei näe ka ja nagu... Aga siis teoorias oleks see viimane, kus saad juurde panna ja sisuliselt oleks see teine hälli, mis oleks võimalik panna juurde. Nii halva koha peal see nii viskab alla, et ma ei julge, ma tõukan selle nii läbi. Pikalt ju Kelly puhul räägid ka, et äkki tuleb mingi välistreener. Aga kas see üldse tegelikult nagu tõele vastas? Ilmselt vist mitte tagantjärgi, ma olen aru, et Kelly pigem ikkagi välistreenerit ju ei kaalunud. Et Mihkel oli tema jaoks ilmselt ainus variant ja hiljem ta oli öelnud ka, et kui Mihkel poleks olnud, võib üldse ei teeks sporti, et olekski sport juba temaks tehtud ja teeks üldse mingid muud asjadega tegeleks. Et ilmselgelt on Mihklis olnud see miski, mis on hoidnud nagu Kellyt spordi juures edasi, et järelikult mingi nii-öelda treeneri geen või mingi selline motivatsiooni geen temas on. Esmalt on muidugi hooaeg edasi MK sarjaga, aga põhifookus ilmselt ongi temaks ikkagi MM-il. Šveitsis märtsi lõpus kõik 3 ala, pargisõit, trennisõit, pigeer. Ilmselt ma eeldan, et kõik jõuavad plaanib teha. Ja põhifookus ikkagi on jälle siis rennil ja pargisõidul, et kas ta ühte neist hakkab teisele eelistama, lõpuks ma arvan, hooaeg näitab seda. Hea algus. Isegi traula? Jah, mis alustab? Mõtlesin 7 läbi. Täitsa? Jah. Äkki sellepärast ongi mõned? Jah, täitsa võimalik. Teine tippsündmus on kindlasti X-mängud, jaanuari lõpp. See on juba nii-öelda mõnes mõttes traditsiooniks saanud. Kui Kelly on terve, siis seal ta võistleb. Esialgu tuleb ju kutseid veel ei ole, sest ta ju eelmise hooajates vahele. Kutseid jagatakse ju niimoodi, et eelmise hooaja esikolmik saab alati kutse. Kuna ta ei võistnud eelmine aasta, siis tal järelikult esikolmik kohta pole. Siis üks hetk hakatakse vaatama, et kes on viimasel häid tulemus näidanud. Vaadatakse järgmisele 3 kutsed. Veits selle esimene hälli 5 läks suht sügavale tundus. Sealt natuke alles ära, aga sa näed transitionite kohal, sa näed, et sul ei ole hoogu väga. Sa nagu lähed hästi läbi nüüd, aga sul ei ole hoogu. Ja... mis iganes. Miks ta on veel? Ja ma tean, jah. Naiste puhul aasta 8 osalejat on. Viimast 2 kutset tulevad siis kuskil seal enne aasta vahetust või niimoodi, siis vaadatakse, kes on MK-sarjast tänavu head olnud. Kui nüüd Kelly seal järgmute MK-etappidel on seal esikolmik konkurentsis, siis tema jaoks ma arvan, et kutsed tulevad ja astmelis me näeme teda. Tegime oma ära, see on kõige olulisem. Jah. Mina vaatan olümpiasuunal minekul, siis ma arvan ikka just, et Kelly võiks saada ikka medali sealt. Mis värvis on, seda ma nüüd ei tea, aga ma arvan kindlasti, et see on küll peale tulemas väga palju häid noori nagu meeletult. See kindlasti saab olema väga raske, aga ma usun, et Kelly saab hakkama. Tema on see, kes eest veab kogu seda naiste ja siiamaani on eest vedanud kogu seda naiste freestyle suusatamist. Ta on ikka väga paljused trikid teinud esimesena ära. Kõik need, kes praegu temaga isegi võistlevad ja osad, kes nüüd nooremad peale tulevad, ongi need, kes vaatasid nagu väiksest peale voomad. Need asjad on võimalikud ja hakkasid tema järgi tegema. Ma näen, et trennisõidus on medal tõenäolisem kui pargisõidus. Aga ütleme, mõlemas on kulda saada ikkagi pagana keeruline, mulle tundub praegu vähemalt. Aga ma võin vabalt ka eksida. Kas te on vastus võistelti maailmalt kisteri peal? Võitlja. Kuule, väga ilus, jah. Ilust nüüd. Kauaks enam ilus ei ole, aga super. Läheb. Kuku. Aitäh
hetkeseisuga mulle tundub, et mul on ikkagi nagu seekord parem praegusel hetkel vähemalt olla kui eelmine kord. Sest eelmise korra mul ikka pärast oppi oli kohe suht nagu rõve olla ja siuke nagu kuidagi tuju ei olnud või midagi, et praegu on kuidagi nagu lihtsam. Pluss mul on siin aparaat, kus ma saan endale ise puldist valuvaigistid vajutada iga 10 minutit tagant, kui ma tahan. Nii et ma vajutasin. Lihtsalt ma ei taha üldse nagu oodata seda hetke, kus mul nagu hullult palutama hakkab. Sina töö väärt. Kogu aeg vaatab tegelikult. Ta ei taha näha, aga ta vaatab. Whisper softly that I might see you.